Mul on tunne, et selline suhe, kus sa oskad võtta teist inimest sellisena, nagu ta on, koos tema võib-olla selliste pisikeste veidruste ja puudustega, ongi just see, mille poole me kõik peaksime püüdlema. See nurk, kus me oleme tulnud, kohalik ütles, see on üks selline musunurk. Et siin käivad noored musitamas. Ja ma arvan, et meie näeme ka, kuidas emad see musitavad kohe hiljem. Nad juba praegu ootaksid seda musu tegemist. Ei saa jätta ka mainimata, et Karlil on veel üks oluline omadus, nimelt see oskus särsakat Gretet rahustada ja seda just kõige raskematel hetkedel, mis on jälle ühe suhti juures nii oluline. Kui sa tunned, et see on raske, siis see inimene on see kõrval olemas, alati. See juhtub kõik nii loomulikult ja sekundiga, et Grete pole jõuagi mõelda, et kus mu mees ja mees on juba kõrval. Meil kõigil on kindlasti oma versioon ja teadmine sellest, et kus ja millal täpsemalt noored üldse esimest korda kohtusid. Karl näiteks ei mälet üldse. See on aru saadav, sest see oli ju nii amma aega tagasi, ütles mees. Grete lubab, et ta kuuleb ja austab Karli arvamust. Noh, kõigi see pruugi tema arvamusega väga ühtida. Ta lõuab veel, et toetab tema otsuseid, ükskõik kui ka crazy neil ei ole. See on nii naljakas, kuidas Grete ja Karl võivad näiliselt justkui tohutult vaielda ja siis see lõpab ikkagi lausega, et no kuule mu soo. Et see on nii nendelik ja see on nii ehe ja selline... Noh, mis ma eitan, kadestamisväärne, et ma lihtsalt loodan, et meil kõigil on ühel hetkel võin seda kogeda. Grete ka on üks selline inimene, keda ei tohi oma elust kaotada. Sellepärast, et see headus ja see ehedus, mis temast paistab ja kuidas ta võib lihtsalt videokõnes silma vaatest aru saada, et kas sul on hea päev või halb päev, see lihtsalt on hämmastav. Et ma olen siiralt õnnelik, et ma saan olla osa Karli ja Grete elust. Täpsustan, nad on täna vallalised. See, kas nad üldiselt on... Kolm aastat tagasi käisime siin pulmas. Ja meil tuli väike sõnelus sellega, kui Karl ütles, et meie pulmas küll mingi mainstreami muusikat ei tule. Me tuleb mingi beebilus laval. Siis mina olin, mis asja beebilus? Minul on printsessi pulmad, on ja... Okei, ma beebilusse ei kutsunud, aga palun nüüd kõik koos ja... Meie! Meie!
inimene. Millal on peigmees sündinud? Ei isegi tea. Ja Karl ka.